Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hơbông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơguah lơ 12 blan 8 thŭn 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai kâo kiăng pơtă đĭ hăng hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih kiăng hiăp đĭ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kiăng thâo hluh kơ bruă Yuan klin ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ ƀing ih pơmĭn Yuan brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip ơ met wa ayŏng adơi, ñu ƀu brơi ta tơlơi hơdip ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ phung djuai ania ană tơčô čĕ kơ ƀing ta ră anai truh kơ rơnŭk kơ kâo. Samơ̆ hơget tơlơi hơdip kơ Yuan kiăng prai phung djuai ania kơ ƀing ta hăng mơnơ̆ng hơget. Ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh laih, mông anai ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta djăp anih anŏk, djăp anih anŭm. Tơdah hrup anŭn mơ̆n, lu ƀing mơnuih kiăng kiaŏ tui rơbat tơlơi hơkrŭ, ƀiădah tơlơi hơkrŭ dŏ huĭ, tơlơi hơkrŭ dŏ huĭ yưt, tơlơi hơkrŭ dŏ đuaĭ kơdŏp, laih tơlơi hơkrŭ dŏ kiăng lơleh hrup anŭn. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ta dŏ čang rơmang lĕ tơlơi rơngai. Tơlơi rơngai kơ ñu ƀu hmâo rai mă čô met wa ayŏng adơi. Ta ngă kah ta hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Đơđa dŏ čar Mi, đơđa dŏ čar Prang, đơđa dŏ čar Finland. Ƀiădah ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, laih gơnam ƀơ̆ng huă, laih anŭn troi hlung, laih răng hlung, ƀiădah đĭ teh krua tui anai tui adih. Samơ̆ yua hơget ñu ƀu pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp, yua hơget ñu ƀu ngă radio, ơ met wa ayŏng adơi, yua kơ ñu huĭ tơlơi djai. Samơ̆ mông anŭn ñu lĕ kiăng ngă amăng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ amăng tơlơi hơgŏm anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn Yuan pơdjai kơ ƀing ta djăp anih anŏk laih mông anai. Ƀiădah gah čar tơpơngư kơ ƀing ta, Yuan pơdjai rĭm hrơi rĭm mlam. Ƀiădah anŭn taih kơ ƀing ta rĭm thŭn rĭm blan hmâo hrơi pơdơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lĕ met wa ayŏng adơi. Ñu ba nao kơ ta pơ să, ñu taih kơ ta pơ să, laih ñu ba glaĭ ta pơ sang, ruă, laih sui thŭn Yuan blan ƀing ta djai. Samơ̆ pơ lĕ kơ ta, tơdah ƀing gơ̆p ta ngă radio, ƀing ta tŏ hil, ƀing ta ngă radio, ƀing ta pơtuah, ta ngă radio, laih anŭn ta pơčŭt tơdruă, laih pơčŭt nao pơ Yuan. Hiư̆m pă lĕ pran jua kơ ƀing ta, ơ met, ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Hrup anŭn mơ̆n, lu ră anai met wa kâo laĭ kơ kâo, yua hơget ŏng dŏ pơr video, yua hơget ŏng dŏ ngă video, ŏng huă huĭ Yuan pơdjai ŏng pơ anih čŏk ta čar Thái, čar Kur, ƀiădah čar Lao, čar Prang, čar Mi. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tơdah kâo ƀu pơhiăp đĭ, hlơi lĕ pơhiăp lĕ brơi kơ ta. Tơdah ƀing gơmơi dŏ pơ čar Thái ƀu pơdŏng đĭ tơlơi hiăp, hiư̆m pă lĕ tơlơi pơhiăp anŭn lĕ či hmâo mơ̆ ƀing ta hmư̆. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ih ƀuh yơh. Rơnŭk ơi Ibrahim Ênuôl laih truh kơ rơnŭk ơi khua Kŏk Săr. Samơ̆ ta ƀuh laih kơ abih bang kơ ƀing ta. Dua čô khua kơ ƀing ta wơ̆t hăng nai Luet ăt hrup anŭn mơ̆n. Khua kơ ƀing ta djai luč tơpuč. Ƀiădah phung djru đaŏ kơ ƀing ta djai luč tơpuč. Ƀiădah anŭn ƀing hơkrŭ djai luč tơpuč. Pô hlơi pơr brơi kơ ƀing ta ră anai. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi. Tơdah ta đuaĭ nao pơ čar Mi, ta kơdŏp hĭ pơ čar Mi, ta đuaĭ pơ čar Prang, ta kơdŏp hĭ čar Prang, ta đuaĭ nao pơ čar anai adih, kơdŏp hĭ pơ čar adih. Ơ met wa ayŏng adơi, mă bruă kơ ƀing ta ka hmâo system. System ƀing ta mă bruă ka ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh, lăng glaĭ ană ƀôn sang, čem glaĭ pô hlơi kiăng mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, anăm ƀing ta dŏ pơmĭn ôh, pô anai lĕ pô adih, pô adih lĕ pô adih. Tơdah ta hmâo pran jua, ta pơtrŭt kơnuk kơna, laih pơtrŭt kơ UN kiăng djru kơ ƀing ta, djru phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng čar Thái, laih kiăng klaih rơngai, anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo hluh, bruă kơđi čar kơ ƀing ta, djăp anih anŏk. Laih ră anai, ƀu djơ̆ kâo pơr tơ anai, laih kâo kiăng ngă khua, ngă prŏng, ngă yŏng glông, laih pơkŭp kơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Ôh, kâo pơr anai kâo kiăng pơdah tơlơi ngă sat, ƀing Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djăp anih anŏk, laih hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih ƀiădah phung djuai ania kơ ƀing ta djai amăng sang krư̆, sang mơnă, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Hlâo đưm đă ră hlâo adih, čih nao anăn, čih nao lih, nao pơ sang pô ană čư̆, čih nao anăn, čih nao pô anai pô adih, tơpul adih, samơ̆ đŭt nuč ñu, thâo ƀuh tơ̆ng tah hơnai. Lĕ čô ƀu thâo, čô ƀu thâo, rŭng răng mă biă, laih anŭn pơeh tơdruă, rŭng răng mă biă, pơdjơ̆ tơdruă, laih klah kơnung pha djuai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n lah, Yuan kiăng kơ ƀing ta ră anai. Hlơi pơr đĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă, ƀing ñu kiăng pơdjai mơtam. Ơ met wa ayŏng adơi. Kâo thâo ră anai kâo pơr đĭ brơi kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn ƀing Yuan klin ñu kiăng pơdjai kơ ƀing kâo. Laih ñu thuê ƀing mơnuih tuai, laih ñu thuê pơ čar anai, thuê pơ čar adih kiăng pơdjai pơluč kơ kâo amăng tơlơi hơgŏm. Laih hrup anŭn mơ̆n, ƀing ñu kiăng mă pô anai mă pô adih, công an pôlis kơ ƀing ñu rai čĭ giăm kơ kâo, kiăng pơdjai kơ kâo. Samơ̆ hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, kâo laĭ laih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t djăp anih anŏk, Ta mă bruă ta gir run kĕ phĭ đĭ hơtai ƀu djơ̆ ôh ta ngă tơdah laih anŭn ba lơlă ơ met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă lĕ tơdah ta mơñum ia blang, hiư̆m pă lĕ tơdah ta mơñum pai măt. Ơ met wa, brơi ƀing ih thâo hơdơr hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Abih bang tơlơi hơdip ƀing ih, wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ kâo. Ƀing ih lĕ mă mơñum tuñ hlŏm hă tơdah ƀing ih ngă ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ta thâo ngă, ta thâo luă gŭ tơdruă nao rai. Tơdah ta kiăng thâo ngă đĭ bruă kơ ƀing ta, ta kiăng đĭ ai sa pran sa jua. Laih mă bruă kơjăp, laih anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai, hrup anŭn mơ̆n. Ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ta kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng pioh kơ amăng pran jua kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ ta nao, ta pioh lĕ amăng pran jua kơ ƀing ta. Hrup anŭn hiư̆m pă lĕ Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Ñu kiăng kơ ta đŏk hră kơ ñu, laih anŭn kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ƀu mơnuih đaŏ ƀu hmâo đaŏ. Samơ̆ tơdah ta đŏk hră kơ Ơi Adai, ta ƀu ră ruai ôh, ta thâo krăn mă kơ ta pô. Laih djŏp anih anŏ arăng laĭ ŏng đaŏ Ơi Adai, kâo ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ či kiăng lĕ met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih dŏ ñik ñak kơ kâo, ñu laĭ ih sa čô mơnuih rơgơi. Samơ̆ ih pơhiăp laih anŭn kiăng hră mơi, kiăng hră anai ană ƀôn sang pơit ƀiădah ih či pơr đĭ. Samơ̆ tơlơi rơgơi kơ ih mă bruă anŭn. Ih sa čô mơnuih rơgơi ta mă kiăng pơđang hĭ, anŏ tơlơi rơgơi kơ ih ƀiădah anŭn kiăng Yuan mơi, ƀiădah anŭn iâu ƀu brơi hră mơi. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kâo pơđông tơlơi pơhiăp kơ kâo anai, kâo kiăng hmâo tơlơi phrâo hiam, kâo ră ruai brơi kơ ƀing ih, kiăng hmư̆ tar ƀar lŏn tơnah, kiăng thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng kĕ phĭ đĭ hơtai, kơjăp amăng tơlơi đaŏ, laih anŭn kiaŏ tui Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kâo hil kơ Yuan, ƀu djơ̆ kâo hil kơ Mi, ƀiădah kâo hil pô Prăng, ƀiădah ƀu djơ̆ kâo hil pô anai pô adih met wa ayŏng adơi. Kâo khăp kơ Yuan, samơ̆ Yuan kiăng pơdjai kơ kâo. Hrup anŭn mơ̆n phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Kâo khăp sang pô ană čư̆, samơ̆ sang ană pô ană čư̆ ñu ƀu lăng ôh kơ kâo. Samơ̆ kâo khăp kơ phung sang gah wa Macham, samơ̆ gah ơi Macham ñu ƀu kiăng lăng ôh kơ kâo. Samơ̆ kâo khăp gah phung wa Nai Rong, ƀiădah wa Y Hin Niê, wơ̆t hăng wa Y Duen Ƀuôn Dap, wa Y Mut Mlô, wơ̆t hăng Lăm Kơ Krih. Samơ̆ pô abih bang ƀing ta kiăng pơđing pơđao kơ kâo, samơ̆ lĕ kâo tui anai lĕ tui adih, laih anŭn sal kâo đaŏ anai đaŏ adih, ơ met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀing. Kâo đaŏ, kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng abih bang ƀing ih, sang jơnum anŭn tŏ, sang jơnum anŭn tŏ, ih jing sang djuai ania kơ kâo mơ̆n. Samơ̆ lui Yuan wơ̆t ngă tơdruă ta, ta ngă bĕ tơlơi hiam klă tơdruă kơ ƀing ta. Anăm ngă ôh tơdruă ta, ngă bĕ ƀing Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta. Ngă bĕ Yuan klin sua anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kâo sua anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng kâo pơmĭn, ƀu djơ̆ lĕ ih tơngă sat kơ kâo. Samơ̆ hrup anai, brơi ƀing ih thâo hluh kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă ră anai. Ƀu djơ̆ ôh, ta pơmĭn lĕ mă mơñum tuñ hlŏm ƀiădah anŭn bruă kơ hơget ñu rai mă čô ñu. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tơlơi rơngai, ƀu hmâo mơñum ôh met wa ayŏng adơi. Bruă kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih tuh bah drah hŏk, laih anŭn kơtŭ kơdŏng pô anai pô adih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai, ƀing Yuan, laih anŭn pôlis Cộng sản Việt Nam ñu kiăng tui duah pơdjai kơ ƀing ta. Hlơi tơgŭ đĭ kiăng pơdjai hĭ krep, hlơi tơgŭ đĭ kiăng pơdjai hĭ krep. Hrup anŭn mơ̆n, lu ƀing mơnuih ƀiădah anŭn đuaĭ nao pơ čar anai čar adih, ƀiădah ƀu khĭn ôh tơlơi pơhiăp, yua kơ huĭ kơ djai. Ƀiădah hrup anŭn, tui anŭn tui kâo ƀuh, ƀiădah anŭn ñu ngă, laih anŭn truh kơ ñu djai tha đôč đač đôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ bruă kơ kâo ră anai kâo pơr đĭ, kâo brơi tơlơi jăn kâo pô yơh. Tơdah Ơi Adai ñu brơi kâo tơlơi hơdip tơpă, kâo tŭ ư tơ anŭn. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ră anai, ƀiădah Ơi Adai ñu pơdŏ lu laih kâo tơpă jơlan kâo rơnao. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ kâo hil kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Kâo kiăng phung djuai ania ƀing ta thâo khăp tơdruă, laih thâo li tơdruă, thâo mă bruă sa ai sa pran sa jua. Laih anŭn kiăng thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ lăm tơpơngư kơ ƀing ta dŏ čang rơmang, dŏ rơkâo, dŏ hia, laih dŏ hơduah mơ̆ng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ nao pơ čar ta jơngiao, ta wơr hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Jrai lĕ Bahnar, Bahnar lĕ Rơđê, Rơđê lĕ Kơho, Kơho lĕ Sêdang, Sêdang lĕ Stiêng, Stiêng lĕ Kơčeh. Laih hrup anŭn mơ̆n, đôč đôč ñu ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget ƀing ih pơmĭn lĕ kơ Yuan dŏ khăp kơ ih hă, hmâo ôh, ƀing Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ih djŏp anih anŏ. Laih pơpă ƀing ih nao, čar Mi ñu tui nao pơ čar Mi, čar Prang ñu tui nao čar Prang, čar Thái ñu tui pơ čar Thái, čar Kur ñu tui pơ čar Kur. Dŏ tơp lŏn tơpơngư kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn, ƀơi anŭn yơh anih anŏ Yuan lăm kơ tơngan ñu. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mông anai wơ̆t hăng ƀing kâo, wơ̆t hăng abih bang ƀing ih, ta sa ai sa pran sa jua. Phung djuai ania kơ ƀing ta, Hŏ Siu, Kơnung, Ksor, Kơnung Rơmah, ƀiădah anŭn Rơlan, Kơpă, Kơpuih, tui anai tui adih abih bang ƀing ta. Ta ƀu djơ̆ Nguyễn, ƀiădah anŭn Thanh, kơ hơget ôh met wa ayŏng adơi. Ta ƀu djơ̆ phung djuai ania kơ Yuan klin ôh, ta phung djuai ania ană Jrai ƀai, djuai Hret, laih phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Tơdah ta thâo hluh kơ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta kơjăp laih hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ơi Adai yơh phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơdah kâo hmâo Ơi Adai, Yuan pơdjai kâo mơ̆ng čar Kur laih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, Yuan kiăng nao mă kơ ƀing gơmơi pơ čar Kur. Ñu laih anŭn ñu yua jrao pioh amăng yơh leo laih anŭn kâo ƀơ̆ng kâo măt. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Wơ̆t hrup anŭn kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam ƀiădah anŭn hmâo klâo hrơi rơgao. Gah tring pă, ƀiădah anŭn gah Việt Nam ta dih tring tơpơngư kơ ƀing ta, ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta ƀơ̆ng ƀun, Yuan pơkra laih anŭn hmâo măt laih tah rah đih pơ sang ia jrao. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih anŭn tơlơi Yuan ñu ngă jrao. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ƀiădah ta ƀuh ană gơnam, mơnơ̆ng trŏng tha, mơnơ̆ng hra tha, mơnơ̆ng hăng tha, ƀiădah ƀing phung Yuan ñu ba rai kơ ƀing ta klah hŏk pơgră grek. Samơ̆ ƀu thâo ta Yuan plư mă kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hơdơr bruă kơ ƀing ta ngă, brơi ƀing ih thâo yap bruă kơ ƀing ta, ñu laĭ kơ ƀing ta phản động, ñu laĭ ƀing ta khủng bố, ñu laĭ kơ ƀing ta FULRO, laih anŭn kiaŏ tui Mi, kiaŏ tui Prăng, laih anŭn kiăng plư lĕ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n ñu brơi kơ ƀing tơdruă kơ ƀing ñu kiăng plư kơ ƀing ta. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh, ta laĭ hiam, laĭ klă, laĭ mơak, laĭ mơai, ơ met, ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah ah. Brơi ƀing ih thâo hluh kơ bruă ră anai. Djŏp anih anŏk Yuan kiăng ngă bruă kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn mơ̆n brơi ƀing ih sŭ tơña. Khăp bĕ kơ bruă phung djuai ania kơ ƀing ih, anăm khăp ôh pô ayăt kơ ƀing ta. Ayăt ƀing ta kiăng lăng, laih kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai ih anăm mĭn ôh ƀiădah ƀing Yuan laĭ khăp kơ ih sĭt nik. Samơ̆ ƀing ñu kiăng ĕp mơneč mơ̆ng kơ ih. Ƀiădah anŭn kiăng jĕ gưt gơyâo kơ ih, ñu kiăng pơrăm pơrai. Laih sa hrơi ñu tĭp čut kơ ih, laih čut gưt gơyâo ih kiăng teh tơdruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hŏk mơak amăng guah anai. Truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ta ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah, laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp lăng.